wa ma yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu pada Ustaz Imam yang sudah berkenan hadir di tengah-tengah kita sekalian. Pada Allah tadi menjelang beliau berangkat, hujan besar jadi menunggu sebentar. Tema yang insya Allah akan beliau perkenalkan pada malam hari ini, Aku Investasiku. Kita nanti akan dapat gambaran berkaitan dengan perkara amanah ini, masalah anak-anak sekalian. Boleh jadi mungkin di antara sebagian dari Bapak dan Ibu sudah tidak lagi punya anak kecil. Tetapi apakah yang namanya anak itu mesti anak kecil saja begitu ya? Kalau dia sudah besar, sudah dewasa, apakah tidak lagi dianggap sebagai anak? Ya tentu saja perkara demikian tergantung dari sudut pandang. Insya Allah kita akan mendengarkan kupasan dari beliau. Mudah-mudahan ini menambah ilmu bagi kita sekalian untuk bagaimana kita mensikapi tentang perkara ini. Ustaz dibaca aja. Mana sebaras tanya kolom pada waktu kita langsung saja. Maka Ustaz. Wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah. Puji syukur milik Allah, Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah pada malam hari ini kita dipertemukan di tengah kucuran rahmat Allah yang turun. Semoga menambah keberkahan pertemuan kita pada malam hari ini. Dilihat dari yang hadir, berarti ini usia sudah mulai usia bahagia rata-rata. Kenapa disebut bahagia? Tua. Kenapa orang yang tua sudah bahagia? Dia sudah pernah mengalami muda. Tapi yang muda hari ini belum tentu mengalami tua. Maka bahagialah orang-orang yang sudah beruban hari ini, karena dia seluruh fase hidup sudah terlalui. Tinggal hiji deui. Ya tinggal hiji deui. Tapi yang muda hari ini belum tentu mengalami masa tua. Saya belum tentu Pak kaumuran nikahkeun pun anak, belum tentu. Belum tentu saya mengalami rambut seluruhnya sudah memutih, belum tentu. Karena kalau bicara kematian, jangan melirik kepada orang yang tertua hari ini. Kenapa? Karena mati gak mesti harus tua. Bahkan mati gak mesti harus sakit terlebih dahulu. Kita sudah banyak dapat contoh betapa orang yang sehat, segar, bugar, ternyata kemudian mati. Atau ada orang-orang yang dia masih muda, ternyata juga dia mati. Makanya saya katakan tadi, alhamdulillah Bapak Ibu yang sudah usia jelita atau lalita jelang 50 tahun atau lagi 50 tahun atau bahkan sudah lalui di 50 tahun. Nah itu alhamdulillah berarti sudah kenikmatan yang sempurna. Kantun yang purna dan hiji. Saya tertarik menyampaikan tema ini dari kejadian beberapa tahun yang lalu Pak. Saya mulai satu cerita dulu. Tahun 2019 sebelum terjadi COVID atau 2018 kalau tidak salah, saya menjenguk saudara Malis Batun daerah Tanjung Sari nama Pak, di mana ada saudara kami, saya masih nyebut Uang. Dia sudah sakit-sakitan, kena diabetes, harus disuntik non insulin kalau tidak salah. Tapi bahagianya 4 orang anak laki-laki ini mengurus dengan baik. Jadi anaknya 4 laki-laki semua, tapi mengurus dengan baik.
bergantian nganterin ke rumah sakit. Bahkan salah satu di antaranya rela untuk pindah kerja dari Bandung ke sana, ke Sumedang. Demi apa? Dekat dengan ibunya. Sampai saya pernah nanya, Kang, ngalih ka dia umur baheula si bapak maot dekat tungkulan. Saya datang ke sini, bapak sudah dikuburkan. Saya tidak mau kehilangan untuk yang kedua kalinya. Maka ketika saya mendengar ibu sakit, saya putuskan pindah. Saya tidak mau kehilangan untuk kedua kalinya. Dulu bapak saya nggak pernah melihat jasadnya. Sama dengan saya juga Pak. Abdi teh tukang urus jenazah. Kalau tidak salah 2019 itu terakhir saya mengurus jenazah bapaknya Ustadz Epi Effendi. Dari mulai memandikan sampai menguburkan. Tapi giliran bapak sendiri, alhamdulillah mungkin sudah rezekinya pun bapak. Jangankan menyentuh, melihat saja tidak. Jadi jangankan menyentuh Pak, melihat saja tidak. Gara-gara si copit. Tapi kalau ilmunya sekarang saya berani. Bahwa lama ilmunya sakit gitu nah, loba kasieun banyak hoaxnya. Kalau sekarang saya berani insya Allah. Anjakan telat ilmu teh. Dulu karena saya juga positif, jadi tidak boleh keluar. Bapak wafat di rumah sakit, saya hanya dapat beritanya saja. Saya tak Pak, dari nahat teh, tukang ngurus bapak batur, bapak sendiri tergaurus. Nah, ini luar biasa. Dia nggak mau kehilangan ibunya. Akhirnya dia rela tinggalkan kerjaannya di Bandung ngurus ibu. Kalau sekarang sudah wafat. Bahkan beliau sendiri yang ngurus ibunya juga udah wafat. Tahun kemarin wafat. Si Akang itu usianya masih muda Pak. Masih 45-an lah. Jadi ibunya wafat, nggak lama dari situ selang setahun dia pun wafat juga. Masih di rumah yang sama ada seorang bapak usia 70 tahun. Dia sama-sama menjenguk ngobrol. Ngeunah cenah. Si anu mah Garuh Bumi. Dikala dia sakit, 4 orang anaknya bahu-membahu mengurus. Bapak mah boga budak, 3 lalaki kabeh kering kumaha ge sugan datang. Sudah 5 tahun jangankan telepon SMS saja tidak. 70 tahun, 71 tahun. Nah, saya tanya, kunaon Pak? Barudak nepi ka teu aya anu datang. Teu pira bapak kawin deui. Salah tuh Pak? Enggak. Henteu kan. Bapak teu lamun aya bapak nikah deui. Kapan geus ngamanturkeun Bu? Jadi istrinya sudah meninggal. Dia menikah lagi, menang nomora. Anak nanti satuju. Cing atuh panjang nu sarimba atuh tak kitu. Atuh sarua prinsipna lamun bapak kawin jeung kolot deui atuh riun ngurus teh saha. Yang ngurus memenangan anu masih keneh seger. Ketakutan anak-anaknya kalau nikah jeung nomora mungkin bisa ngamankeun aset Pak. Gitu. Pikiran anaknya gitu. Panomora mah pinter meureunna. Kayak kumaha aset-asetnya disalametkeun, dibalik namakeun, itu ketakutan anak. Karena anaknya tidak setuju dengan pilihan bapaknya, sejak itulah terputus hubungan antara bapak dengan anak. Anak-anaknya sudah tidak ada yang memenuhi, bahkan lebaran pun 4 kali lebaran baru kakek tidak datang itu. Nah, ini 2 pemandangan yang berbeda. Satu mah 4 orang anak laki-laki bahu-membahu ngurus ibunya. Iya mah Pak, seorang bapak jag-jag belejag, sehat. Anaknya tidak ada yang mau mengurus, tidak ada yang mau, bukan ngurus pada diurusin. Cing atuh kahayang teh silaturahmi. Lebaran teh datang ka kolot, ieu mah teu saulueun budak. Padahal sekolahnya tinggi-tinggi, bahkan salah satunya punya jabatan di Kota Bandung. Pertanyaan, Bu, nu kitu budak doraka sanes.
cek ibu ya. Kasus nu si bapak ya anakna doraka teu. Sok jawab dari jumaahan Bu. Cing cek ibu imah budak nu kitu doraka teu kira-kira ka bapak siang itu. Pak doraka teu Pak? Tidak. Oh, doraka teu lamun eta gara-gara si bapak memutus cing punten ari nikah deui salah teu? Iya, contoh Bu, lamun bapak ibu tos ngantunkeun, bapak nikah deui ibu ridho teu? Acara licing itu. Lamun ibu tos maot, si bapak nikah deui ibu ridho teu? Teu, gustina. Aya nu kieu aya tak kajeun mah saya maju jurigan bapak kawin deui mah. Omat Pak, tamang kaning deukeut dikuburkeunana. Malam pertama dioyak-oyak daranya terek kitu. Bu, bagi laki-laki itu berjamaah lebih baik daripada munfarid. Setuju tidak ini Pak? Lanjutkan ya. Setuju, banyak. Jadi dukung atuh Pak. Nggak ada yang salah hemat saya. Bagi seorang bapak untuk menikah lagi apa? Bapak nggak mau menjadi beban anak-anak, kan gitu. Kali menjadi beban anak-anak namanya punten panggeuseukeun kami nantu dateukeun nantu Bu. Mangmasakeun kami nantu teh. Faktor ketidaksetujuan si anak cing atuh pacar 1 tahun si mamah teh mau. Nu kadua cing atuh milih teh nu rada pas atuh tong ngora-ngora deui. Tah gitu. Tapi kan hirup aku mah rezekina. Nya rezekina meunang anu orang. Gara-gara itu anaknya tidak mau menemui. Nah, ketika saya tanya tadi tah anu kieu barudak anu kieu yang tidak mau menemui bapakna doraka teu Pak kira-kira. Nah, gini Bu. Sebelum kita memvonis si anak ini durhaka, kulantaran Bu memperlakukan bapaknya semacam itu, tinggal pertanyaan dulu, tanya pada diri kita, Bu, apa yang dirasakan kita di masa tua dari sikap anak-anak kita? Ketahuilah itu buah dari tanaman kita sendiri. Bila satu saat kita sudah tua, diperlakukan oleh anak tidak enak, ada ucapan anak, perbuatan anak menyakit karena hati. Lebih ke orang Gusti boga budak asa kieu-kieu deui. Jangan dulu tuduh anak durhaka. Bisa jadi orang 10 doraka kan. Pertanyaan anak, apa yang kita rasakan itu kan buah tanaman kita. Geus kungsi melakukan hade ke anak-anak orang. Karena jangan dulu menunggu di akhirat nanti. Kadang di dunia saja Allah sudah tampakkan buah kerja kita. Jadi kalau satu saat kita diperlakukan tidak enak oleh anak-anak kita, jangan dulu tuduh anak kita durhaka. Bisa jadi kita adalah orang tua yang durhaka, mencan pernah melakukan kehadean kalau jadi anak. Saya masih ingat jawaban almarhum bapak saya. Nah, Pak, siga kali itu budak tanya, meureun we disakolakeun luhur ngaji Matara kitu jawaban. Meureun we disakolakeun malah luhur S1 S2 ngan teu ujung ngaji di bawah lagi budak. Jadi waktu di masa muda dulu anaknya disakolakeun tapi si anak can pernah wau jeung pengajian, belum pernah kenal dengan masjid, can pernah dijejehkeun ka Pak Ustaz tetap pangdidikeun, sehingga apa yang dirasakan di masa tua bisa jadi buah dari tanamannya waktu zaman dulu masih muda. Nah, beda dengan saya jadi saksi bagaimana Uwak dulu mendidik anak-anaknya, bagaimana mengenalkan anak-anaknya ke agama luar biasa. Ayo bersambut Pak, di masa tuanya anaknya balatir sarwe halus,
Mungkin sisi pendidikan gak begitu bagus, tidak gemilang. Jabatan juga tidak terlalu bagus. Tapi kanyaan rasa kan menjadi seperti. Nah, rasa sigak itu lahir dari apa? Keimanan. Lantaran solehna barudak. Nah, makanya judul kita malam hari ini tentang anakku investasiku. Investasi ira, ada investasi kan sampeun. Sampeun ira bisa jadi di masa tua kita, bisa jadi nu paling hakiki di akhirat. Makanya dalam rumah tangga, walaupun sudah punya rumah, mobil geus alus, tapi kalau tidak ada anak tuh kayaknya kurang sempurna. Makanya kadang apapun ditempuh demi ingin punya anak. Tapi kadang-kadang kita sok lepat boga cita-cita dengan anak. Karena kadang bahagianya punya anak kulantaran kieu Pak. Nitipkeun hirup jaga lamun kolot aya nu ngurus tak kitu. Jadi bahagia yang punya anak teh engke lamun geus kolot aya anak anu ngurus. Kalau karena itu tidak sedikit orang tua yang ditinggalkan anaknya lebih dulu. Apa gubernur kayak gini? Kalau niat punya anak yang dititipkeun masa tua kepada anak tinggal di Pak Gubernur. Kang Emil ditinggalkan putrana ti heula. Kalau ingin menitipkan masa hidup tah geuning nu tadi anakna aya sarehat jarumeneng tapi teu aya waktu bakat enggan sekedar untuk menemui bapak. Tilu teu kurang ulah. Tapi tak ada satupun yang mau mengunjungi bapak. Jadi kalau kita punya anak salah dalam niat, nitipkeun hirup, anak mau tidur. Dua, bisa jadi anaknya ada, tapi susah sekali punya keinginan untuk memuliakan dan membahagiakan orang tua. Contohnya nu tadi saya sampaikan, anaknya araya, jangankan menemui, telepon SMS saja tidak. Makanya Bu, cing abdi naros caroge suami mengeluarkan uang lebih banyak buat istri atau buat anak. So, ibu kan bendahara ya. Cing Bu, suami banyak mengeluarkan anak tuh banyak mengeluarkan uang tuh buat ibu atau buat anak-anak? Buat anak-anak. Puluhan juta yang ngomong sekolah tehnya. Gara-gara donasi pan kudu ka swasta, tah sakola tetangga sabelah wae, deun pan mana? Itunya. Moal kenging 20 juta bener Pak. Kalau tidak salah SD saja sekitar 35-an bener Pak. Siga model simkuring kudu ngajual naon ya. Rek asup SD we 35 juta. Di Ataqwa hampir 20 jutaan juga. Tuh puluhan juta, itu baru SD. Can SMP Pak, seberapa puluh juta di orang keluar. Belum lagi SMA kalau tidak lolos ke negeri. Lumayan Pak, 20 jutaan oke. Belum lagi kuliah. Beres kuliah, can nyakolakeun. Makanya seueur keneh biaya adeun teh jang anak tibatan yang ibu. Ibu perawatan kecantikan nyampe 100 juta tuh. Oh main geus jadi urusi kana. Bareto anyar keneh udah. Da kitu, da sigana ibu baheula mah gareulis bareto. Hayalah sesa-sesa nama. So, jujur bapak ngaluarkeun budget buat ngurus ibuna, ngurus wajah, nya bisi bade ka Airin, ka Natasha, ka Alana, ka MS Glow gitu nya. Yang diurus atau disir pada eta Bu atau kusari pohaji lah minimal Bu, dipupur kusari pohaji. Nah, nyampe 100 juta tuh Bu. 10 juta gitu nya punya. Sakabung meminta budget ke alam geus kolot baikeun malah
Aku mau menerima kamu apa adanya kan gitu. Kayak istri mah. Tapi ke anak mah henteu. Terus Pak, ieu kuliah main semester keluar. Kurang cing mama gelang aya jualin tuh gitu. Yang anak puluhan juta keluarkan, tapi nu rela ninggalkeun orang tua siapa? Anak. Puluhan juta kita keluarkan Pak, demi anak, tapi nu rela ninggalkeun urang saha? Anak. Dalam menghitung untung rugi, boga budak teh rugi, mending pun anak domba. Anak domba masa tahu geus untung. So kurang hitungannya. Tadi SD lebetkeun ka Bintang Madani geus 35 juta. Eta teh kan neme lebet. Genep tahuneun kan sakola. Lulus genep tahun tos aya ka arah manfaatna ka urang. Tos nguntungkeun acan lulus SD. Acan nguntungkeun di mana nyeuseul ge urang keneh. Sakapun mah bekas makan saja masih ibunya yang mencuci. Lulus SD lebet SMP puluhan juta deui keluar. Lulus SMP atas nguntungkeun jeung ibu balik modal aja. Tos balik modal aja Bu SMP aja. Boro-boro balik modal. Keluar deui modal teh. Komo SMA swasta deui keluarkeun modal. Lulus ka SMA balik modal tuh Bu, nguntungkeun can loba ibu-ibu nu renyut ieu. Ustad budak teh jebrog-jebrogna we, tilas dahar wae anger hidungna nu ngumbah teh. Hese geus capek ngingetan tuh. Banyak keluhan ibu-ibu. Padahal baheula mah nu sok ditanya, Bu, bahagia lah punya anak? Jujur Bu, bahagia punya anak tidak? Anu sok loba amak-amakan di bumi ka anakna saha? Nya eta teh nu bahagianya. Nu bahagia teh nu sok loba amek-amekan. Aku bahagia punya anak bahagia, tapi nu sering rumahku ke anakna ieu. Udah ke APG na Gusti, cenah eta jatah bapanan gade beakeun tuh. Tah eta teh Bu. SMA lulus can nguntungkeun can balik modal lebetkeun kuliah. Unisba geus sabaraha? ITB sabaraha? 4 tahun kuliah. Lamun gaduh budak pameket tuh lulus kuliah S1 izin nikah nembe lulus di Widianwal punya anak laki-laki baru lulus ITB S1 can boga gawe izin nikah di Widianwal naon lah jeung ibu gawe heula ngelakeun. Tapi para banawan boga pamajikan nya sanggup memang ulu jeung batur. Emanya cenah di mamah disuplai sok gawe heula. Kerja alhamdulillah 3 tahun. Gampang menang gawe, 3 tahun gawe tos kakumpul lah. Izin nikah diizinan moal ku ayeuna. Berarti Yuswan 5 tahun diizinan moal Bu? Izinan. Mah proposal keluar ka ibu teh. Jarang kasih bapak ka ibu wae proposal. Biaya nikah teh ieu mah paket hemat 100 jutaan. Kirang 80 deui. Ibu wantun namihan moal. Ibu namihan moal. Wo atuh demi anak mah. Tapan sasi bapak ka dieu geunjig. Buru tenan naon tah, teu kere terus ku mama. Nu penting mah kamu bahagia tuh. 100 juta bolosor. Brung nikah rame. Alhamdulillah Bu sukses lah. Walaupun sederhana juta. Beres nikah. Tegaluh bumi. Kumaha Bu? Tuh kamar nulukur jik direnov. Tinggal didinya sama tahun mah. Tuh dijejekeun. Tapi ari lagu menang gaji nu narima saha? Ibu akan napi istrina? Wakilnya tuh nu ngaluarkeun ibu, nu ngabiayakeun ibu. Nah, ari menang gaji anak batur nu meunangnya. Tuh, itu iraha ibu kabagian ke lebaran. Lebaran Bu dikirim tiung jeung gabis eta ge sok diinjeum deui kadang-kadang
mak minjem nu kamari ka halal bihalal namun teulanya bagi teu dibalikeun. Ngirimkeun bu moneh eusina gendar gitu. Sakabung mah gitu tuh. Pak, lamun hitung-hitungan kadinya rugi bukan. Tapi kan kurang mah teu kadinya hitungan. Beres punya teu kadinya. Ibu-ibu nu tos nikahkeun putrana sok ngaluarkeun kwitansi teh ibu. Ujang mama mental 5 juta we per bulannya. Tah, da biaya ngalahirkeun maneh mah disesar sia bareto. Ngalahirkeun 14 juta tah aya keneh ka kwitansina. Terus sekolah di TK ieu sakieu TK mama mah jeung si bapak mental 5 juta ewang. Kitu teu moal. Karena kita hitung-hitunganna lele. Kos ada jadi nembe bab etang-etangan insyaallah ke kurang ajar gede salat bisa.